Аҭоурых аҿы зышьҭа аанзыжьыз, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Саида Делԥҳа зхатә дунеихәаԥшра змаз, зырҿиарагьы ҽаӡәы иламҩашьоз ԥҳәызбан. Лара лцәырҵра еимга-еимцаран, ахара дыԥшуан. Абарҭқәа зегьы Саида лажәеинраалақәа ирныԥшуеит. Лпоезиа зегьы, лажәеинраалақәа, знык уаԥхьеит ҳәа унадыххыланы ус агәынкылара, аҵакы, азхәыцра имариаӡам. Ҩынтә, хынтә, нас аамҭақәак аныбжьыслак, еиҭа уанаԥхьалак, еиҭа иҿыцӡа даҽакала уҿаԥхьа иаацәырҵуеит. Избан акәзар, уи лара лхатә дунеи лыман. Саида Делԥҳа лырҿиамҭақәа рҿы аԥсреи абзареи рызхәыцра рацәоуп. Иаҳҳәап, «Сыԥсымҭа сцәашьык адыркып», «Сшыԥсыша изхәыцӡом иахьала», «Иԥсхьоу срықәлахьеит». Иҟалап апоетцәа ишырҟазшьоу еиԥш луахҭа лнырхьазаргьы, мамзар избан лара ас аԥсра дшазхәыцуаз? Апоет улыцхәыцуа уҿыноухар, иубарҭоуп лыԥсҭазаараҿы иҟаларан иҟаз заа ишылдыруаз, ишылныруаз. Еснагь дызхыццакуаз ҳәатәык лыман лара. Саида Делԥҳа дпоет дуун. Уи абри аԥсаатә феникс зҽызбылуаз, аха зыԥсы ҭалоз аԥсаатә заҵә даҩызан, дзаҵәын лара аԥсҭазаараҿы. Дзаҵәын лара арҿиараҿгьы, избанзар, леиԥш зеиԥшу 26 шықәса аԥсуа бызшәала зыгәҭыха зҳәаз, зфилософиа аанзыжьыз, зпоезиа ԥхо, ицаҳә-цаҳәуа ибылуа апоет дмаҷзар ҟалап 26 шықәса Иуа Коӷониа инаҩсан ареиԥш зылшаз. Саида Делԥҳа лыԥсадгьыл ахь илымаз абзиабара зегьы иреиҳан. Лара Москваҟа аҵара ҳәа дандәықәырҵоз, исыԥсыхәои Аԥсны гәхьаазгар ҳәа дҵәыуон. Усҟан лҩызцәа ирҳәон, илзымчҳакәа дхынҳәыр ҟалоит ҳәа. Ластудентра ашықәсқәа раан раԥхьаӡа данаҳба, ауаҩы еснагь ак иашьҭаз, зыжәлар рҭоурых хьаас измаз, ҳџьынџьуаа рымбара, рхьаагара асовет аамҭазы зыбжьы рдуны ақәҿызҭуаз. Шәара шәымхынҳәыкәа, ҳара ахаан ҳзыӷәӷәахаӡом, сшәыкәыхшоуп ҳџьынџьуаа аӡәаӡәала, аԥсуа бызшәа еиқәзырхаз. Аԥсуа бызшәа ҳаиднакылароуп, лыбжьы еснагь абас иҳалыҩуан. Абас Саида лыԥсадгьыл ахь илымаз агәхьаагаразы дызҭаз аҵара аанлыжьуеит. Москвантәи даныхынҳә лара усура ҳәа Дәрыԥшьҟа дрышьҭуеит, Тәанихәатәи абжьаратә школ аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩыс. Ҩышықәса Дәрыԥшь лыҟазаара иалагӡаны дыздыруаз ргәы дҭынҵәом, дыргәалашәоит иахьагьы. Саида лырҵаҩратә ԥсҭазаараҿы аус зцылуаз, аҵара злырҵоз, здыррақәа еихалҳауаз наунагӡа лхаҿсахьа рзаанлыжьит. Саида лҵаҩцәеи лоушьҭымҭацәеи ирылааӡон аԥсадгьыл абзиабара, апатриотизмра. Аибашьра ианалага, урҭ лҵаҩцәа абџьар шьҭыхны еибашьра ицеит. Иҟоуп зыԥсадгьыл зхы ақәызҵазгьы. Иҿахҵәаз ашәа, иҿахҵәаз ажәа, инамӡаз агәҭакы, агәыӷра. Лара ҳа дызлаҳгәалашәо ала, сара усҟан уа ус зуӡомызт, аха сгәыларакәын избалон, лҩыза лареи уа сгәыларакәын ихыҩназ, ну, аԥсуа ӡӷаб ҟәыш деилгаз, убри аҵыхәтәантәи ҳанеилалоз Аԥсны ахақәиҭразы милаҭ қәԥарақәа аныҟаз, даара иӷәӷәаны лхы алалырхәит абри. Тәанихәатәи абжьаратә школ аҿы аус анылуаз, Гәдоуҭа иҭыҵуаз агазеҭ «Аублаа» захьӡу редакторс даман. Иара уи агазеҭ хацзыркыз дреиуоуп ларгьы. Саида лажәеинраалақәа раԥхьаӡа абри агазеҭ ианылеит. Саида Делба ари зхала збаҟа зыркылаз, наунагӡа хьтәы нбан аҭоурых аҿы зыхьӡи зыжәлеи аанзыжьыз дреиуоуп. Саида Делԥҳа илызку сцәаҳәақәа агәыхәԥхьымӡа. Аԥсҭазаара згәаҵԥыҳәо ишаз аҭыԥҳа. Зегь рыла иссирыз, зегь злаз анцәахша. Бҟазшьа ссирала ихыԥхеит зегьы. Бфырхаҵара акәзар, иаршанхеит жәлары. Быиаҵәахә кыдлан, заа иҭашәеит. Иқәыԥшыз быԥсҭазаараҿ бымҩа ҿахҵәеит. Аибашьра ианалага Саида лықалақь гәакьа Тҟәарчал дыҟан. Еснагь зыԥсадгьыл абзиабара зцыз Саида Делԥҳа иаразнак илыӡбоит уи ахьчара. Азныказ ақалақь аҿы иҟаз апресс-центр ахь лассы-лассы днеиуа далагоит, аха абраҟа аангылара лҭахымхеит. Анаҩс аԥсадгьыл ахьчаҩцәа дрыцны еибашьра дцоит. Нас аамҭак азы лара Гәдоуҭаҟа дԥыруеит. Лара дахаанымхеит аиааира амш, аха аиааира амш иадкыланы Саида лыӡбахә ҳҳәоит иахьа. Саида лыӡбахә ануҳәо, дқәыԥшуп, аха доуҳа ду змоу, зышьҭра ӷәӷәаны инзыжьыз, аԥсҭазаараҿы аԥсуара аҟанаҵы, аԥсуа ҳәынҭқарра аҟанаҵы, аԥсуа жәлар ыҟанаҵы, лара еснагь лыхьӡ аеҵә еиԥш икыдуп. Саида Делԥҳа аӡеилашыра даҩызан, есымша деибафон, есымша амца дазааигәан дгылазар акәын. Уи аԥхарра лыцын, знык илыҿцәажәаз, знык лажәеинраала иазыӡырҩыз, иара ихаҭагьы уи лкәиц ицрасуан, аҭынчра ицәыӡуан, иԥсадгьыл ахьаа иаразнак игәы ҿырҳәыцааны иакуан. Саида лажәеинраалақәа угәуҽанырҵоит, уԥсадгьыли убызшәеи иреиҳау мал шыҟам есымша улымҳа иҭарҳәоит, ианаҭахха, уԥсадгьыл ахақәҵара шыԥсрам, уи шиааироу агәра удыргоит. Ноиабр мза анҵәамҭазы Маркәыла ақыҭа имҩаԥган ажәылара. Уи иалахәын Саида Делԥҳа дызлаз агәыԥгьы. Абри ажәылараҿы Саида дҭахоит. Данҭаха ашьҭахь Саида Делԥҳа иланаршьеит Леон иорден. Саида раԥхьаӡатәи лышәҟәы «Сыдгьыл» санықәнаҭыҵит лыԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь 1996 шықәса рзы. Уи еиқәлыршәеит лара лҩыза Алина Ачԥҳа. Иара убри ашәҟәазы иагьланаршьеит Дырмит Гәлиа ипремиа. Анаҩс 2005 шықәса рзы иҭыҵуеит Инна Аҳашԥҳа еиқәлыршәаз лажәеинраалақәа реизга «Амацәыс ашьҭа» ҳәа хьӡыс иаманы. Дарбанзаалак ауаҩԥсы имазар ҟалап аԥсҭазаараҿы аамҭа ҿахҵәак. Лара 26 шықәса зылхыҵуазгьы, дыззымдыруа аҿар иахьа изызҳәо дырдырыртә, зхәыцра ҵаулоу аиҵбацәа роума, аиҳабцәа роума, блала, хаҿыла дырдырыртә, дырбаратәы убас иаҳзаанлыжьит лара аҩымҭақәа маҷымкәа. Агәалашәаратә усмҩаԥгатә алахәылацәа иазгәарҭеит Саида Делԥҳа лыԥсадгьыл ахь илымаз абзиабара шҿырԥшыгаз, еиҵагылоу абиԥарагьы ишыруалу апоет, ажурналист, апатриот лыхьӡ камыршәкәа анагара. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.